Нюрнгрига Арктика экспериментальная интернет-школа ондансыз үйрәк жылын сағылаты. Аяқ санна хомукоғыларын түмер үйрәк күхата Россияда сақасырен дәрдінен соғытық болар. Мұнар республика 19 қотылуғыттан Итенне Хабаровскай, Краснаярскай Крайтан, Амуру болғаттан барыта сүй сүрбебе соғыл үйренер. Эбен әбенкі чукча жүкегер далган олыра ақсыз кластан сағылан осколаны бидеректергер дере, корат кытытыгар айылғаға турар толыру хачылылағы интернат коларын үйренерлер. Пет коллектив джелерттен тілхейбіт оғыларғы табғаста условияны тәрер оғыр кетчі сайдарын туғар үлелер. Бетін культуратын, бетін тылын үйретер, жінчиер, оны бетін народынан кен туттар кейіне бей ит атыбыт. Кен туттар, онына бұл иннекеге үрдік сылдартақ, үшуе специалист, онына бұл бетін республикатығар туғара тұхалақ кейі болу мәтеген ханалақ кейіне ит атыбыт бей. Онда хам әтті сүрін ұтты ғылдырын ханабар кейі бұғыдан үшуе кейіне тағарырғы.